Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 18 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surkí. Australiar modot Rohingya refugir. NUG r hókumotor aros Bormar militaryre sáza dibor. UNR chifor kucíc Mogor dhailloi mili Rohingyare dibor báfa sinta. Europe Unionor sáidot oin dóri cót maincór moutor luksan. Cófru Aikkafor Rohingyar perecani landmineor cikar. Bormar furan 10 klas emtihan dibor Arkan State Rohingyar fuaindor luksan. UNor dhair perecani Borma Bangladecor refugee ration homanot. Australiar Prime Minister Albaneser hókumotor High Commissioner Bangladecot asé de Mrs Susan de Bangladecor hókumotor toitar Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Minister Hussain loi mocwara goijjé de íbar modé héndilla Australiar hókumotor hottún FDM, Forcibly Displaced Myanmar National, Rohingya ókkolore nizor decot Arkan Stateor modé wafes donor modé modot gorí zaibo buliyó Australiar hókumotor hottún elan goijjé de híyanor fúañtina Rohingya refugee ól Bangladec Cox's Bazar toitta kemor bútore duk fadde héndilla Rohingya ókkoloreyó hámica modot gorí zaibo de híyanor fúañtina Australia de Bangladec loi taalukot rakí duni decóre torkir sáñte Bangladecor bútore sóiyi democracy boni aibóllaiyó hámica sáñti zaibo de híyanor fúañtina Rohingyar mafelare hól goríbolla buli duniyai loiyó mili zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Australiar report. Myanmar Military Councilor torfóttun Mandalay hóde elakar modé hawai jahaz plane loi hámla goríyona héndilla 50 zon hañsé foijjonto bekusur decóitta mariyona duanar de becá-becí gór ókkol fura di félai de híyanor fúañtina héndilla duniyair torfóttun Bormar militaryre sáza diyona hawai jahaz hámla gorédde ínore rukíbolla buli NUG, National Unity Governmentor toitta President Duwa Lashir hókumotor UNor ambassador Kyaw Moe Tun or torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtina héndilla TNL or militaryr torfóttuno Bormar military ókkolor uore action loibolla aros goijjé de híyanor fúañtina Bormar bútore héndilla oinno cóor ókkolor modéyo militarye din bodin hámla ókkol gorédde íbat janmal ókkol becá-becí decóittar uore luksan ói aiyér de híyanor fúañtina duniyair torfóttun Bormar militaryre zoldi sáza dibolla buliyó aros goijjé. Yián óiye de NUG report. UN Chief Secretary General Mr Antonio Guterres Bangladec Cox's Bazar kemor modé Rohingyar hálotore saibólla sófor goijjé de íbar modé Rohingyar mafelare fañssán corot loiyona hól gorí zaibo de. Ére bútore ek lombor modé héndilla zibá Arkanor bútore Mogor dhai Rakhine Army e hóde ítarar loi mocwara gorí Rohingya ókkolore Arkan Stateor modé wafes donor modé UNor chifor torfóttun zendilla fare héndilla kucíc gorí Rohingya ókkolor right fade héndilla torika loiyona di zaibo. Dui lombor modé Rohingya refugee ókkolore héndilla ehónor thaim modé lorai solodde hálot loi di no farileyó muúmikká cántir torof gorí dibolla kucíc gorí zaibo de híyanor fúañtina. Héndilla tin lombor modé Bormar bútore mafela de héndilla atarafot de international dec loi miliyona Bormar bútore solodde loraire bon gorí cántir torof democracy boni aibólla de. Sair lombor modé héndilla refugee de Bormar bútore solodde mafelare hól gorí zaibolla de. Fañs lombor modé héndilla Arkan Stateor bútore insaniyotor modot foóñsaibolla buli Bangladecor hókumot loiyona rasta kúliyona, Bangladecottún Arkan Stateor modé modot foóñsaibollayó toiyarit loibo buliyó hoiyé. Héndilla hom thaimor bútore Rohingya ókkolore Arkan Stateor modé nizor decor right loiyona héndilla Mogor dhailloi hotára hoi dibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de UN report. European Unionor sáidor modé uttoror sáidor Macedonia ziyán Kaukani hóde zaga híyanor night clubor modé oin dóriyona 100or uore foijjonto manúic jan zagói de héndilla torika loi zohómor gáli óiye de híyanor fúañtina 60 zonor uore foijjonto bekusur decóitta mara giyé buliyó Macedoniar Interior Minister or torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañti héndilla night club or modé oin dóronor zoriya dazonor uore foijjonto hókumotor fulice cóndo lage dé héndilla manúic ókkoló gireftar goijjé dé híyanor fúañti héndilla night club or modé oin dóronor zoriya becá-becí manúic mori giyói dé híyanolla bóli 7 din foijjonto héndilla Macedonia hoóde zaga híyanor modé ferecani zahér goríbou. Ar edún manúic mori giyói dé híyanor modé hókumotor torfóttun becá-becí sinta gorédde híyanor fúañti Europe Union olla yó ekkán becá-becí afsús lage dé héndilla hotá dé híyanor fúañti mabla hontú óiye ar oin hontará dóraiyé héndilla cóndo lage dé manúic ínoré action loiyóna saibou bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Macedonia report. Myanmar Arakan State Kyaukphyu Kyauktalong IDP camp or bútore asé dé Rohingya refugee ókkolor janor uore becá-becí luksán ói aiyé dé yíanot becá-becí dhoor dé ferecanit asé bóli yó Kyaukphyu bútore tin IDP camp ottún ferecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé. Héndilla military council ókkolor gáñthi hañsá-hañsá landmine ókkol buwái aijjé dé íbar modé héndilla guru sól fale dé manúic edde guru sól ókkolor becá-becí landmine or cíkar ónor zoriya jan mal ókkol hári zargói. Ar din bodin aikká fodde héndilla Kyaukphyu dé Mog bagi dháiye kobza goijjé dé héndilla cóor ókkol area modé military ye landmine ókkol becá-becí buwái ónor zoriya Rohingya ókkolor házar uore bicí luksán ói aiyé dé híyanor fúañti Arakan State or bútore hospital dé dabaihána dé héndilla modot goríya no tónor zoriya muúmikká Rohingyalla bóli bicí dukkór hálotor modé zindigi haça forer bóli yó hoiyé. Yián óiye dé State report. Myanmar Arakan State lóti cúru gorí Borma agagura héndilla furan 10 class dé noiya 12 class iskulla morot fuain maiyafuain dé entán ókkol di aiyé dé hálotor modé héndilla Arakan State or bútore oinno cóor ókkolor modé entán dé fonná fori no farilé yó héndilla tinnán cóor or modé military ye kobza gorí raikké dé State héndilla Kyaukphyu Myeong or modé 2000 uore foijjonto iskulla fuain dé 10 class entán di zaibolla bóli nam geram di ailé yó ehón larái soledde hálot loina e fuain híin ó entán di no farer bóli yó maa baf ókkole yó ferecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañti héndilla Bormar oinno cóor ókkolor modé yó 10 class entán loi ailé yó fuaindóttu entán dite dé ar zaite bicí tokolif fadde híyanor fúañti Arakan State or 17 wán cóor or modé 14 wán uore foijjonto cóor ore Mogor dháiyor kobzar modé asé dé híinor modé fuaindór elómor uore dé, ham horosor uore dé, héndilla cúk cántir uore becá-becí mukabela gorá forilé yó oinno cóor ókkolor modé yó héndilla duk fadde asé bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Insaniyotor hókkor dhái UN or torfóttun héndilla Bangladec Cox's Bazar ottú Myanmar or bútore héndilla hána fina omil de racon homaiyóna zaibo hoiyé dé híyanor uore héndilla food insecurity r uore becá-becí Rohingyalla de Bormar decóitta ókkololla bicí zanor uore luksán de héndilla maincóre mosibotot foóñsai de de héndilla mabala loi elan goijjé dé híyanor fúañti UN de WFP torfóttun héndilla hálotor modé racon no homaibólla de racon homai aiyé dé óile yián ekkán duniyar kanunor hélafor bara zulum goijjé dé héndilla sóbut boni aibó buli yó UN or human rights insaniyotor hókor dháiye duniyar hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañti héndilla Bormar de Bangladecor bútore Rohingyar hálot becá-becí hóraf ói aiyé dé híyanor fúañti Bormar bútore ehónor thaimor modé becá-becí manúic ókkol larái loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti e hálotor modé insaniyotor modot foóñsai no faredde ar modot homai féledde óile e manúic inóre becá-becí mootor modé théli diyé dé héndilla dehá zadde híyanor fúañti zoldi mabala inóre bon gorí modot foóñsaibólla buli insaniyotor hókor dháiye aros goijjé. Yián óiye dé UN report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.